Is mu sé Isabel agus táim mar chunaí ag gcine sean ra chun dé an cabháin agus is brala a bheith ag sinnim ceol. Thosa mé ag sinnim ceol nuair a bhí mé chuig bliana díis. Mála a bheith ag cosaciil martá sé suúmhnach agus tanahaach. Sinnim beagnach gach orlais ach an orlais is fearlam ná, well, ní féidir an ceanna fiocha. Dúirt mar bhain go thosaigh mé ag conna roimh a bhí mé ag caint. Is a goh go sem ceol, agus imriam sport freisin agus is mála a bheith cogracht is ag léomh, ach an cabhhaim sé is fearlam ná a bheith sinnim ceol. Is fearlam ceol tradisiúnta ach is mála a bheith ag sinnim ceol Taylor Swift agus Mick Flannery agus duna ceoltar is fearlam Taylor Swift agus Mick Flannery. Well, bhí mé sinnim ceol le má bhúntóir sheol Nicola Leonard. Bhí mé chuna le má bhám freisin. Sinnim Catherine an gitar agus sinnim Charlie an barán. Bhí báchús an seo roimh a bhí méidirna an seo. Rinne mar sean áthair an tintá nuair a bhí sé ina chonaí an seo le mo bhám agus aachlán. Té me caiá le mo chlán agus déanam le é sa saoire nuair atá sé Greenver agus te, agus téime amach sa bád le mar sean áthair freisin ar an Éileán Trinity, agus té mar campa i roih na saoire leis an ionad caiachail cabháin. An rud is fear domsa ná a bheith ag siúil ar Éileán Trinity le mo sean áthair seanmhóthair is mo chlán agus ag fiocha uile. Is mise Isabel agus is ceoltóir mé.